Ino irareria uhoro wa magavana bora wafichuliwa riu ni kurekirwo uthuthuria na riboti irarekererio na ni kuoranetie ati magavana aria 10 ega muno marutire muingi wakwa wira na magakorwo makiandikitwo. Ndakora gavana wa Trans Nzoia niwe urarirukia bendera na gicunji kia 70% ogwitwo George Natembeya. Ni ndakora manyitanire na Gladys Wanga onu wa kuria Homa Bay ati ni marutite wira wega muno undu uria ukenetie aikari akwao. Ndakora mundu ogwitwo gavana Simon Kachapin wa Pokot ni anyitite 67% na mundu ogwitwo Simba Arati kaunti ya Githii nake ni namba 4 makanyitanira na Irungu Kang'ata wa Murang'a mundu gutwirira Irungu Kang'ata amwire congratulations. Ndakora gavana Jeremiah Ekamais wa kuria Turkana, ndakora mundu ogwitwo Mutula Junior wa Makueni, ndakora Wesley Worotich wa kuria Elgeyo Marakwet, na igacoka igagitaririo uguo na njira igwete na kuragitika gatagati kaya 10 kwina gavana eri atumia aria marutite wira wega muno. Wa mbere ni Wanga, wa keri gwatuika mundu ogwitwo Kawira Mwangaza. Kawira Mwangaza ni